No tšau, selle nädala vlog veidi hilineb, aga kui siin alustada päris algusest, kuskil 2 nädalat tagasi vend küsib mult, see oli ka nädala vaatusel, küsib, no triatonin lähmise aasta vä. Meil on kodukandis väike maares iga suvi triatlon, ebavärikange, kus no, vähemalt poistel on võimselt maast madalast juba enam on kohustuslik käia, kui sa vähegi tegija tahad olla. Ja siis kes kui kaua vastu peab, seal mehed enda 60-ndates panevad veel, nii et veri ninast väljas, et ikka enda küla meestele saaks ära panna. Aga vahka ei olnud seal kunagi käinud. Mul endal mingi 5 või 6 võistlust all juba. Mul muidugi tõmmas moti üles, et tavai, muidugi lähme. No, see nädal triatlon tulemas. Saab väike suheks joostasin täna 15 kilti. Nii et, let's go! Teisi päev. Tuleb 15 kilti jälle. Laupäeval triatlon. Kuidagi peab balanseerima siin. Triatlon saaks tehtud ja treeningplaaniga tahaks ka edasi liikuda. 4 sai 70 kilti nädal, 80 kilti nädal, 90 kilti nädal. Long run oli juba 1-30 kilti. Eelmine nädal oli juba recovery week, aga jalad ei taastunudki ära. 3. päev, 10 kilti, let's go! Ja nüüd väga oluline koht. Juuksed lõigatud. Plus 5 HP-t kohe. 4. päev. Mingi imeliku asja saab. Saan juba vähe paksunud triidesse. 10 kilti. Jälle. Jalad vähe paremalt täna juba. Tundub, et tarkus nagu rohkem. Vaatame. Nädala alguses oligi. Esmaspäev, teisipäev päris raske oli ennast käima saada. 3. päev veidi rahulikum juba. Sai distantsi veidi maha võtta. Selle pealt 4. päeva hommik tundus juba päris hea, jalad värsked. Kuni ma olin jooksmas ära käinud, siis enam nii värske ei tundunud. No ja muidugi ilm kiskus nädal lõpus ära. Et noh, kuidas ujuda on külmas vees. Midagi muud peale lõhkiste ujukate mulle ei ole. Aga seal vist kalipsoga ujuda ei tohi ka nii kui nii. Igatahes garaasist laupäeva hommikul mingid ratad leidsime. Läksime. Vastab see vasta ratas. Nii madal. Põlgeb vasta lengsu. Aga pidur on hea. Reede. Puhkame jalga. No, triatlonis valmis. Do it. No, triatloni päev. Vaatame, mis saab siin täna. Täis padukat sajab. Aga lõpuks päeva peale ilm läks nii ilusaks, et täitsa mõnus oli. Isegi ema nõustus tulema. Isa tahtis ka osaleda, aga tema korraldab toitlustamist seal iga aasta. Siis kiskus sellega mingiks jamaks. Lõpuks ei saanudki tulla. Oleks terve perekond joonel olnud, eks see järgmine kord siis saame kõik koos osaleda. No nii, põhimaan saft on kohal. Favorid. Siin mehed on muslis. Tšau. Esimest korda minek, mis ootused on? Väga madalad. Madalad? Ma tegin 1 aasta 49 karaide, vaatsin. Kas täna tuleb rohkem? Võiks küll alla 50 teha. On päris äge. Mõtlesid, et rahulikult lähed. Stardipäev kanti, siis läks rapsimiseks nagu alati. Ujumises pikalt tulin seal 3. Favoriidid kahekesi, need olid muidugi kaugel ees. Lõpus eest välja läsin 2 meest veel mööda, siis kuskil 5. läksingi ratast võtma. Ja siis hakkas minu piin. Ma ei kujuta ette, kuidas vennad seda ratast edavad. Täismehed muidugi need panid niimoodi mööda. Üks hetk vaatan kõrvale. Väike tüdruk, no 13-aastane, võibolla oli 14, tuleb. Ja lihtsalt läheb mööda. Ja no tee, mis tahad, ei saa järgi.
jooksuga hakkasin, siis midagi seal tagasi võtma, aga ega seal väga enam midagi tagasi võtta ei olnud. Mehed enamus olid juba finishis. Millegi pärast need lapsed ja tõrku tulevad vastu. Kõik üle on lõpetanud juba. Rajal on haud vaikus. Kõigil on raske. Tehtud. Sema ära pääsma. Aga vahka tuli väga vingelt. Esimene triatlon sellise tempoga lõpetas, ülikõva. Ja no muidugi päeva tõeline üllataja ema Eku tuleb aia tööde pealt, pole kordagi trenni teinud ja paneb sellise tempoga. Ta sai naisveteranides isegi kolmanda koha, sai medali kaela. Ja see oligi kõige vingem, nendega koos seda teha ja seda päeva nautida. Kõik omad on lõpetanud. Veel parem. Kuhu jäi? Ja jälle tagasi jooksulainel. Triatlonist veel emotsioon laes, nii et tempo oli ka kohe hoopis teine. Aga septembris nüüd veel maraton tulemas. Paar nädalat tagasi tuli otsus. Tallinna maraton see aasta tavapärasel kujul ei toimu. Tuleb virtuaaljooksuna. Nüüd triatloni õhtul laekus teine otsus. Oleme perekonnaga, sõbrad tuttavad aitavad korraldada. Teeme enda Tallinna maratoni Väike Maarja editioni. 12.09.2020 jookseme Väike Maarjas, teeme enda raja, enda teeninduspunktid, korraldame ajavõttu, õhtul saab sauna, kõik jutud. Panen lühikese maandumise ka kokku, kuskil siin video juures on, sealt saab lisainfi. Tule jooksma, paneme kamba kokku, toetame üksteist, teeme maratoni ära, emotsiooni ajame jälle lakke, näeme rajal, 12.09. Tšau! No nii, neljas ala. 80+ varusesarja meest. Sellest on küll alla jää.